Isi birta keme kanghon ata sampu film akimi klangdappo. Non mohor ne pombomlo. LT Cine Production Dillai pen New Karbi Film Kanghon Ata Sam shooting bomlo. Durga Puja ahut klangponpo. Actor mate cheparjan abangphu Sanjoy Teron, actress Rilis Kropi pen Hambul Hansepi lapen Rajiv Krota doji. Daihori arat atum black topping atovar kelong apot EM Richard Tokbi aphan kachoro kepajirpon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency under Daihori arat atum EM Richard Tokbi aphan kachoro kepajirpon. Pirthe athak monit atum kesung nei ke tovar kave penta sungpik hangjang. Mesen tovar jongsi ave pulote kesung thetan hangjang. Lasonsi Daihori arat atum mesen atovar kave pen ajok ningkan 20 sose chechak nanglo. Lasonsi non kachari ponbom BJP sorkar atum rat aphan kanghon kangjinso thepik ajoksi Daihori arat kar-i nei ke mesen atovar nangji pusi kemang. Lasonsi Daihori to Rongbongkhat atovar black topping atovar selam piponlo. Lasi ning arong pikpik anlo lapen EM Richard Tokbi, Doctor Tuliram Ronghang, Doctor Numal Momin atum aphan choro parpiklo pusi havar arat atum pen ningje pon rinti. Lapen ke lapu contractor atum aphan ta choningri pon, lake labangso atovar kelonglok ke kopailo. Sitame black topping abang mesen quality nangselam pik vek nangji, non ke arni angbongsi selamlo. Chetharlap lason ke heno lapen Kohora Division Engineer SO atum ta labangso atovar kaselam along nanghumri asonte mesenji pusi havar arat atum pen choningri pon rinti. Lapen ke arta karas tame ladak amat le paso nangji, non ke konat ne pensi pasopo, ladak anang kele ke ingsam-etpo, chinirne det titi puta ningje pon rinti. Duarbagori pen Moses Terang report, All India 24x7 News. Ke abitum aphan, dak nelitum Daihori along anatok sitame kevang apot kardom pilo, kardom. Neli ahin pen kaningje kangtung rapelo. Ko-an ajir keding ne nelitum malik ik nai pu. Aphrang ko nelitum ha Kanaighat pen tang 15 kilometer si keng mati kevang na. Sitame la non BJP a-government vanglo. EM sir Richard Tokbi kechechak ateng, alangli KDF pen ketur alangli chechak mana pelo. Nephan nangpaidet tangte Upper Daihori kudam ting arong pen Rongbonghat tini ali ke black topping nangbanai pi pulo. Lapen Upper Daihori kudam ting arong pensi banai paprang pulo. Athe pu aling pen banai te monit atum theklongle det, patangde det hai. Ta paprang pen le banai lote patangvek pu nai ting, nai ting lo. Ako Numal Momin sir along lapulo. Alangli MRA election hoite chakang ke. MRA election যোৱাৰ পাছত মই আপোনালোকৰ কাৰণে Upper Daihori Kudam Sing Nargaon আৰু ৰংবংঘাট তিনিআলি হেমা মালিনী গালঞ্চা ৰাস্তাত বনাই দিম বুলি। CM sir lason thakthak si pu. Lasi first abang kaprangsi abang neli dak local MAC mate EM Education Richard Tokbi sir, CEM sir Tuliram Ronghang aphan, MA sir Numal Momin aphan choro riti dole. Neli lapen la Daihori arat mate Duarbagori arat pen alanglitum haidet pen la-an keduk kelak arat aphan ai ting han pen. Laso to. Nangsi Duarbagori pherangke bitung nung sami ladak Daihori havar along nangkehumri apot akrim parpiklo. Pini nelitum ladak pherangke bitung aphan kehang nangkok athe lapulo. Penang an nelitum aji dingklui pen nelitum Daihori havar pakka road mate nelitum black topping road kave aji dingpik hangjanglo. Ladak school kedam atum punon lapen bepar beha choklem atum punon kasiksak penang an dolo. Lasi sitame dak CEM sir lapen MLA sir lapen dak local EM Richard Tokbi sir alangtum nelitum aphan lamthe nang meeting kevang ahut nangchek, nangchechak kang lamthe ke lapulo. Nelitum aphan pihailo putangte nelitum aphan tovar mesen nangpipo pu ajoine si alanglitum ke nelitum aphan pilo.